Kisii, Ase abarwanereri be chisegi chia Mau Mau korwa ase orogongo rwa Gusii banyare koba gwesokia na komochia eserekari ase ogotabainyora nonya magega ya barabwo koira ribaga rinene riokorwanerera obosibore bw'ense ya Kenya. Bagokwana Ndizi TV nigo baboririe eserekari enyare koba gekobainyora ase boigo banyare koba bakogikeria gati y'ebiombe ebi bigendererete koba bigwete gati gati yabo na kobarikia goetera ase ogoakana chibesa, naboigo koaegwa chirang'amba chikoba konyorwa amo neserekari, buna omoriki oito Vincent Onyancha agotomanyia. Ababwatani b'ekeombe kia Mau Mau Government Council korwa ase orogongo rwa Nyanza bakoragwa nomonyakero o Peter Okibo nigo bono baboririe abanto ande mono abwatani koeneki na nkweriki bare goetera ase ekeombe ekio Gose gochia goakanwa eng'eria yabo korwa ase eserikari. Leo tumekuja kuzungumzia mambo ya registration ya members wa Mau Mau ambao serikali inataka kupanga wajulikane vizuri ili waweze kwenda kwa compensation kama itapatikana. Tumekuja hapa wana Mau Mau Gavana Council, tumekuja kutetea haki za watu wetu, watu wa Nyanza. Tumeona kwamba tuingizwe katika charata la nchi ya nchi yetu ya Kenya, wajulikane kwamba hakuna sehemu Mwingereza hakuingia. Okwana emenye ekaunti ya Kisii nigo chingaki echio Okibaboria abwatani abwo amamau kobeka obotoereru agochia ase eserekari, aye chibesa chiria barachie goakanwa gose koegwa. Wacha tuuseme ukweli kwamba hatuna kiasi maalum ile ambayo tunadai Waingereza. Ile fidia itakayolipwa waathiriwa wa Maumau Kenya, hiyo ndio itagawiwa waathiriwa. Kwa hivyo kwa siku ya leo tuko na furaha sana kufika hapa Nyanza region nzima, kaunti hizi zote 6 tumefika hapa, wazee na wamama. Tumekuja hapa kwa ajili ya hii Mau Mau kwa sababu imeisa imeisa enda miaka mingi sana. Wamama zetu wale ambao wangezaa watu wa maana walinajisiwa wakawa ambao hawana manufaa katika nchi hii. Chingaki echi boigo nigo bamochirie baria bagoonchokanania amang'ana ase emtandao, naboigo chinkuma buna mbachigwakana chibesa goetania ekerengo. Wale wanaosema mtu atalipwa milioni tisaini, mtu atalipwa milioni 20, hiyo si kweli, kwa sababu hiyo pesa haijaingia ili waweze kugawia members. Ase boigo barue ogokura ogotindi gochia ase baria bagosaba chibesa abanto eri konyara kobarikia ase obomo obwo. Saa hizi mambo ya fidia ya Maumau, serikali yetu ya Kenya ndio imepewa hiyo jukumu ya kupeana hiyo pesa. Saa zingine unapata mtu anaambiwa leta 16,000 ndio uwe memba ya Maumau uende kulipwa na hakuwa memba. Ukisikia watu kama hawa, epuka nao. Na mtu yeyote katika hizi kaunti za Nyanza region asipite vile tulisikia kwamba anaandikisha mtu anamuitisha pesa, wengine 3,000, wengine 6,000, wengine 16,000. Lakini udanganyifu ndio imekuwa mingi, na hiyo udanganyifu mjihatari naye. Aya nigo agocha kobwatekana nobong'ainereria obwarorokane koenekigwa ase ekaunti ya Siaya, abwo ase abwatani abwo babeire bakoriananigwa chibesa chiabo. Dakika kidogo anasema anataka tengenezea sisi sim card tutoe 6,000 visa card, tukatoa pesa ya visa card hiyo, kakaa namna hiyo. Sasa tena anasema anataka shilingi 4,000, tukauliza hii pesa naenda wapi? Omoriki omonene bw'ekeombe eke kia Mau Mau nigo nere ase egetire okwerikia kw'abwatani abwo bwa Mau Mau. Omete Nyanchoka kutoka Kisii. Mimi ndio regional chairman tena ni national general secretary. Saa hii tunataka watu wote mujitolee, muweke majina yenu aende kwa serikali. Eye etari ntunde entang'ani ase ekeombe eke kia Mau Mau, magega y'okorwanera obosibore ase ense ya Kenya gotebigwa mono mbachi goakanwa ase abange babo basire obogima bwabo, abachokoro na abachokororia nabo bagendererete koboria serikali kobaakana. Koripoteria Ndizi TV, ritirana inche nkorokwa Vincent Onyancha.